modny teraz jestem. Przecież się nie obrazisz. Po dobrym, kochanym jesteś Bogiem. Nigdy mnie nie skrzywdziłeś. A ja tyle razy byłam zła, nieposłuszna. Tyle mam grzechów. Uskrzydliłeś myśl, ale ryj życia skrzydła ponadgryzał. Skrzepy krwi gnojem umorusał. Hej, skrzydłami nieba bym dosięgnął. Ale ono tylko dla wielbiących cię kornie służalców. A we mnie ani pokory, ani uwielbienia. Jeno bunt, niezaczepna ambicja, a obronna duma. Patrz, co to? B. Majteczki B. Pończoszki B. Buciczki B. Mamusia gniewa na coś. Brzydka mamusia. Brzydka laleczka. Brzydki piesek. Brzydki taki ładny piesek. Boże! Białe ma skrzydła, ptak czarny. Mgła gęsta, ptak czarny, skrzydła białe. Boże, białe skrzydła, ptak czarny, mgła gęsta. Boże. Mam własne słońca i własne w sobie pioruny. Co zechcę, uczynię. Chcę krew do biała rozżarzyć. Chcę wszystkich rząd dzwony rozkołysać. Obejmę w jeden piorun wszystkie grzeszne chcenia i nawet chętki tylko trucizną przepoję myśli. Zapalę wielki pożar na ołtarzu buntu mego przeciw tobie. I sam w płomieniu się spalę, bo tak właśnie chcę. Jednych grom raził, drugim sen zbierał na wieki znudzone powieki. O jednych mówią, wola Boża, o drugich, ano czas stary. Wiem, miejsca ustąpić trzeba tym, co się rodzą, wzrastają, dojrzali i czynu głodni. Uroczyste śluby, pogrzeby. Boże, miny, zwróć tylko uwagę na ich miny, na te napuszone i głupie gęby. Przepraszam, że się tak wobec ciebie wyrażam. Jeśli się modlę tak rzadko, doprawdy ich wina. Ich modlitwa albo bezmyślne klepanie pacierzy, albo chytra chęć podejścia, oszukania ciebie, wyżebrania czegoś za cenę fałszywych westchnień i czerwonego nosa. Im mocniej bez sensu, tym ci wdzięczniejszy. Ja, protest, impertynencja, bezczelny sam sobie pan, wśród karnego stada. Ja, psikus, pryma aprilis i drzewo świata. Czasem nawet trochę żałuję, że nie jestem brzydka. Na pewno byłabym mądrzejsza, posłuszniejsza i lepsza. Choć lepsza to może nie. Sam powiedz, czy dobra jestem? Jaka szkoda, że widzieć ciebie nie mogę. Przytuliłabym się do ciebie, spojrzała w oczy przymilnie, a ty byś powiedział głuptas. Prawda, że tak byś powiedział? Nic nie odpowiadasz. A ja tak bardzo chciałabym wiedzieć, dlaczego tworzysz brzydkich ludzi. Ja bym wszystkich stworzyła pięknych. Zosia boi doktora. Nie bój. Nie bój, Zosiu. Mamusia nie gniewa. Mamusia nie bije. Mamusia kupi. Bo Zosia grzeczna. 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 Nie o radość proszę. Nie o zielone szczyty. Nie sny błękitne. Nie skrzydlate snowy promień. I brat! Ja alboż wiem, co za taki, że nie znam siebie, raz bzdurnie dostojny, to dostojnie bzdurny, dumny, pokorny, tkliwy,
groźny, gardząc jak kot się masz. Skryty wszystko wypada. Sprzedaje łzy, bubielaski, scyzoryki, czuły na cień niewoli, co sięga, nie zrywam, a palę kajdany. I tylko w najdrobniejszym szepcie widzę cię, o Stwórco, i za to ci wdzięczny bez granic. Nie wierzysz, że się chcę modlić? Ejże, to ci na przekór klechom Bogiem jesteś. Na czarnej fali trumna się kołysze, czarną rosę z czarnych kwiatów czarne piją motyle. Nigdy człowiek nie zaśpiewa, dziecko się już nie uśmiechnie. Pękł ostatni dzwon. Wszystkie na świecie stanęły zegary. Ostatnia rozpadła się wieża. Wczoraj ostatnia zgasła gwiazda. Komu ma świecić? Nie ma, nie ma, Boże, nie ma nic! Zbuntowany jest ten niewolnik, który ma ostatnią i jedyną wolność. Jedyny oporu wyraz nie, nie chcę, nie będę, nie posłucham, nie ulegam. Część siebie jest duch mój. A więc zbuntowałeś się sam przeciw sobie. Wszystko jest podłością i kłamstwem w rozdwojonym człowieku. Wszystko, prócz pazurów i kłów. Więc warczę na ciebie jak pies. Więc drapieżny, sprężony do skoku, wpić się pragnę. Wzrokiem krwawym mierzę kierunek i uderzam w próżnię. Dlatego wierzę, że ty stworzył i kierujesz, aby móc ci bluźnić. Miliardy gwiazd, miliardy mil. Cóż, kiedy tego nie czuję, wiem, że jesteś wielki, potężny, nieśmiertelny, ale tylko wiem i nic więcej. A ja, bywa, tak kocham gwiazdy, jak oni znów nie potrafią, choćby się nie wiem jak nadymali, wypinali, puszyli i pociągali nosami. A dlaczego je kocham? Nie wiem. Nawet sama nie umiem powiedzieć dlaczego. Patrz, moja modlitwa. Czy mądra? Nie. A czy można nazwać ją głupią? Ona jest bezładna, bo i ja jestem bezładna. Dzięki ci, Stwórco, że stworzyłeś świnię, słonia z długim nosem, żeś postrzępił liście i serca. Żeś dał czarne mordy murzynom, a burakom słodycz. Dzięki za słowika i pluskwę, za to, że dziewczyna ma piersi, że rybę dusi powietrze, że są wiśnie i błyskawice, żeś arcycudacko kazał nam się rodzić, żeś tyle człowieka ogłupił, że sądzi, że nie można inaczej, że myśl dałeś kamieniom, morzu, ludziom, myśl, która bliźnim trzy po trzy plecie, a sobie dumne bajki robi. Nie niebo. Ona najszkarłatniejsze ma wschody i zachody. Ona orlica, hultaj, kłamca. Jakże ją kocham. Dzięki ci, ojcze nasz, że mogę żyć wiecznie. Że mogę być wszędzie. Że wszystko wypełniam swym chnieniem. Dzięki ci, ojcze nasz. Dzięki. Tak bardzo ci dziękuję. Nic nie słyszę. Ani szeptu, ani westchnienia. Szary władca cichego świata, Boże! Czuję wokoło ptaki czarne, z białymi skrzydłami, czarne motyle z czarnymi i owe czarną piją rosę. Czytam tylko powieści. Wierszy nawet nie lubię.
Chociaż nie wierzę, żeby się z książek nabierało rozumu. Już tak się trzeba urodzić. Dobry, kochany Boże, ja tak Cię lubię. Czasem chciałabym Ci złożyć jakąś ofiarę. W powietrzu wywracam koziołki i zawsze miał będę lat 16. Grał będę w kukso, gwizdał na palcach i przegram wszystkie odporte guziki. Od stóp do głów nieużytek. O, jakżeby biedna ludzkość była beze mnie. Uczę ich kochać grzech i pożary. I pełną piersią oddychać! Nienawidzę plombowania zębów. A przecież poszłam do dentysty, żeby mi zdrowy ząb zaplombował. Umartwić się chciałam, a ten osioł się śmiał. Co prawda, ja też zaczęłam się śmiać, ale z początku bardzo byłam zła. Pewnie rozgadał wszystkim znajomym. Jakie plociuchy ci mężczyźni! Nienawidzę ich! Ja wiem, ty każesz przebaczać. Ja im przebaczam, ale... To kłamcy i nędznicy! 100 000 razy gorsi! Ojej! Boże, ty wszystkim kierujesz, to on! A Boże, tak nam było dobrze razem! Halo? Żeby przynosić pożywy. Żeby nikogo nie skrzywdzić. I myślę, że jak się swoich obowiązków pilnować, to jesteś zadowolony, o Panie Boże. Wiem, że nie tak znów dużo daję, ale i nie żądam wiele. Czasem trochę zazdroszczę, ale niedługo. Zaraz myślę, a czy chcesz się zamienić? A czy wiesz, co dzieje się w czyjej duszy? Myślę, że chyba nie ma takiego człowieka, który chciałby się z drugim zamienić. Bo każdy się do siebie już przyzwyczaił. Czasami pomyśli się mnie tak, jak trzeba. No cóż, przebaczasz Panie wielkim grzesznikom, więc i może mi nie przebaczysz. Boże, sędzio sprawiedliwy, pora. Wiem, chciałoby się tylko przedłużyć pożegnania serdeczny uścisk na tę nową pielgrzymkę, nieznaną.